tere! See on tööriistakuur ja mis sa siis arvasid, kus kohast sa leiad koolipreili tööriistakuurist, kui on kevad ja siis seal seisab ootel on 2 akuga trimmer Maša. Nii on tal tulnud loomulikult laste multifilmisarjast Maša ja karu, aga ka sellest, et tema ametlik nimi on Makita. Soovimata ülearu teha tasuta reklaami, ma ütlen. Hakkame aga pihta, me paneme kirjavahemärgid kokku-lahkud, mis järel sina kirjutad teksti oma lemmikagregaadist. Agregaat ei aja sõnana inimest nii palju kevadiselt itsitama nagu riist. Nii siis sina kirjutad oma lemmikagregaadist. Kõigepealt minu Maša Makita, tema seal. Meie teksti nimi kas vana arm ka roostetab lõpeb sellepärast 3 punktiga, et ta läheb sissejuhatuse esimeseks lauseks sujuvalt üle. Ja see on vana laul. Kas vana arm ka roostetab? Ei ta roostetab. Nii siis pealkiri lõpeb 3 punktiga ja sissejuhatus algab 3 punktiga. See on pisut tavatu, kuivõrd meil on tegemist vabas vormis esseistikaga, teeme mida ise tahame. Ei ta roosteta mõttekriips. Tema parkub, tal tekivad ealised iseärasused 1 sõna ja erivajadused 1 sõna ning ta kasvab perenaisega 1 sõna. Kokku nagu kehaosa 1 sõna. Ja alustame teemaarendusega. Niisiis teemaarenduses on meil sinu mõtted, näited elust, tsitaadid, refereeringud. 7 aastat tagasi tõi Makita Christopher proovida suurema ja väiksema 2-akulise kokku kaarekesega trimmeri. Mõttekriips. Valisin väiksema, ent pikavarrelise 1 sõna, et koplilintide 1 sõna all puukude vahel võimalikult ulatuslikult slaalomit harrastada. Koplilindid, nagu teab iga loomakasvatusega vähegi kokku puutunud päris elus inimene. Koplilindid pannakse siis PVC ja või puitpostide külge, selleks, et hobuse, veise, lamba koplis püsiksid metsloomad väljas ja koduloomad sees. Lintide sisse käib särts. See ongi see plaks, mida sa kuuled. Plaksu autor on pealkirjaga De Laval elektrikarjus. Mašal oli, on praegugi kaasas seal riiuli peal kotis. Lisaks tamiili pooliga 1 sõna pooliliik, otsikule kilpkonn, lõikenugade 1 sõna, lahendus ning võsalõikaja 1 sõna. 1 korra olen kasutanud. Kilpkonn 1 sõna on putkede ohjeldamisel küll tugev ja tubli,
ent paratamatult ikkagi Kopli poste üks sõna kohates puruneb kergesti. Võsaketta üks sõna vajadust pole, koma ja koma on meil rea lõpus. Võsaketta vajadust pole, koma, kui oled järjepidev üks sõna, koolon. Ja ma kirjeldan, kuidas näitab ennast järjepideva inimese tublidus. Esimesel varasuvel üks sõna lõikasin lepasidekriips haavanoorendiku kokku lepahaavanorendikku sobivaks ning kui suve jooksul 5-7 korda loodusega läbirääkimisi üks sõna pidada, koma, tuleb tamiiliga toime. E-klaver kuulsas, see on tamiili pool. Sellest jätkub umbes 3 korda ja siis saab Maša suvise kollektsiooni uue niisuguse niidirulli. Maša küsib suhteliselt peenikest, koma, ent teravate servadega tamiili, mõttekriips, mis värk on? Liiga ümmargune libe variant läheb putkede sidekriips, pukude sidekriips, postide ümber menetledes. See on väike vallatu sõnakasutus, see on enamasti projekti ja poliitmaastikul. Me siin menetleme ka ja läheme menetledes kiiresti otsast karvaseks ja tõmbab hoo maha. Mis hoo valimisse puutub, koma, siis põhimõtteliselt üks sõna on mu kaheakulisel üks sõna, kehaosal üks sõna, automaatne käiguvahetus üks sõna ka, koma, ent see sööb kiiresti akut tühjaks. Esimene, teine, kolmas, teine, esimene, see ei ole üldse tore. Sõidan teise käiguga. See on kujund. Teatud kleepijas takerduvate taimede või niitjate põuakõrte üks sõna ümber kaela takerdudes saab ühe sõrmeliigutusega üks sõna, tagasikäigu üks sõna anda ja pusa võssa lennutada. Jah. Esimesel aastal lendas mõnel korral võssaga pool ja kapsel. Need on seal üleval riiuli peal. Varre osas pool ja kapsel, mõttekriips, algaja asi. Algaja sai teada ka elektrilise koduabilise üks sõna ja ilmastikuolude üks sõna, koma, stiihiate vahekorrad üks sõna. Bensiinitrimmeriga kokku, poolitusmärk rea lõpus, naaber võib küll koidu ajal oma rada trallata, koma, aga elekter niiskust ei taha, koma, aurav trimmer ei ole tore. Lihtsaku puhul säästab masin arulagedat üks sõna inimest, koma, kes ennast ilmselt kuumusele ja parmudele ohverdaks. Mõttekriips, mida Maša teeb? Ülekuumenemise üks sõna eel lülitub tark aparaat lihtsalt välja. Teisel aastal ma jäin mõlema akupaarita Kopli kaugeimasse otsa ei tatsanud, koma, et sealt siis teise paari järele tulla. Üks paar akusid kestab tund aega, koma, 2 varretäit üks sõna ehk 2 tundi ongi täpselt paras füüsiline uhamine, kirjatöö, tööliik üks sõna kaarekesega kokku. Ja kontoriminutitega minutite sort üks sõna kaarekesega koos vaheldumisi. Kuna Südamesalu maadel
külvavad 9 vägised üks sõna, ent koma, kuhu ise valivad koma, omandasin nende vahel laveerimise, virtuoossuse, need 2 s-u, hobuse kopli üks sõna, elektrilindi üks sõna alustele ja elektrilindi alustele võib-olla suisa lausa 3 sõna koos, pokudele soengu tegemise mõne sekundiga ning konnadega koostöö üks sõna oskuse. Mis puutub 9 vägistesse, siis nemad on 2-aastased taimed. Praegu juba on näha, kus kohas on tänavused 9 vägiste 2 meetrit pikkade ja veel palju kõrgemate taimede kolooniad. See on Eesti kõige väekam, kaunim, püham taim. Ma olen väga tänulik, et ta ise tuli ja ennast külvab siin. Aitäh! Kui liigud järjepidevas kokorütmis koma, oskavad igat liiki konnad jalga lasta. Rohukonnade üks sõna liikumist taimede vahel on kõige kaugemale näha ja nad on eest ära minekul kõige asjalikum liik. Kärnkonnad, ärnid, poolitusmärk rea lõpus, eks. Kärnkonnad püüavad esmalt lehtede alla lömitada ja kui põrr tuleb ikkagi peale koma, loivavad minema. Libe punakas konnaliik üks sõna on kõige suitsidaalsem. Koolon, selgitame. Volksab ootamatult otse lõikuri eest õhku koma, ent varvast visates on kõige kõrgema te hüpetega ja väledam. Ma olen igal suvel peaaegu nipanapa puhtalt pääsenud ja siis plõks. Siiski väga vähe. Ja kui ma viin ta Vigalasse ja ütlen talle, et ma enam nii ei tee. 7. Maša alustab minuga 7. suve. 7. suveks olen omandanud just konna kõrguse, niidu kõrguse üks sõna. Mõttekriips, see säästab sisalikke ja ühtlustab visuaalselt maastiku konarused üks sõna. Sel aastal on meil nii palju maastiku konarusi nimega Mutimulla hunnik. Menetleme, kui nad on ära kuivanud. Lisaks on kenas kooskõlas üks sõna Sadguru vaimsuses liikumisega Save the Soil. Iga aastaga levib mõistlik, säästlik, seal vahel on sidekriips, niitmine ning taimerahva üks sõna mullani maha küpsetamine stiilis kadugu elurikkus. Ega päikeses pruunistuv millimeetriline grillgräs üks sõna pole enam moes. Nii ja naa. Trimmerdamine on minu kobedas vormis koolipreili üks sõna, absoluutne lemmiktöö üks sõna. See hoiab vaimselt keskmes. Paneme kooloni ja kirjeldame, kuidas trimmerdamine hoiab vaimselt keskmes. Pilved, vihmad, sidekriips on seal vahel, vaatad enne üle ega volksuta vaadet siia sinna, sidekriips, siia sinna, koma.
et mitte mõnd 9 vägist üks sõna või orhideed maha lõigata. Postide ümber ja mätaste vahel viiveldes oled muide kenasti välja lülitunud. Pärdik peas peatub, oled siin ja praegu. Saades mõnusa jõusaali seansi, et sa ei saaks mõnusa jõusaali, siis me kirjutame kõik 3 sõna kokku jõusaali seansi, kus töötavad kõik lihasgrupid üks sõna ning su pilatesel on ka maastiku hoolduslik üks sõna tulemus, oled liikuvas meditatsioonis. Ühenduses loodusega ammugi, jätad magusaid värvilisi klumpe, saarekesi mesilastele, angervaks, põdrakanep, pune jääb siin-seal, sidekriipsuga, siin-seal rästikutele varjumiseks. Mõttekriips, kus nad mujal kui looduses olema peaksid? Kus on konn, seal on rästik ja kurg, kes lakkab kiiresti su trimmerid kartmast, metskitsed ka käivad järel sul. Erinevalt hobustest metskitse arvates see niidus, see pudi on nämm. Hobuse arvates ei ole. Ta mingi kits ei ole, eks ole. Ning kõnnib konni ja rästikuid noppides toimekalt niit ja kannul. Ma pole ja nüüd me alustame seda tüüpi jutumärkidega ehk siis jutumärgid algavad. Ma pole, konn valutab ja porgand protesteerib, jutumärgid kinni, tüüpi tädi, ent kui kurg või kass täpse kuklanaksuga üks sõna rästiku räsib, ma olen kurb. Mõttekriips, nad on siinsed asukad. Ma olen normaalne. Nad, rästikud, elavad siin. Mina ka. Nagu ka kolmikutega metskitse ema, kõik 3 sõna koos, kes südamesalus hobuste ligi, end jahimeeste üks sõna ja rekkade eest peidab. Niitja ei leota ega riivi suve lõpuni peopesadesse üks sõna tekkivat tõhusat elevandi nahka üks sõna nahasort. Ei riivi seda maha, mõttekriips, töötekkeline üks sõna polster asendab kindaid ning maniküüri saab intelligendiks 2 L-iga tagasi kätte ära minnes üsna sujuvalt korda. Seilasime, teame. Korda ei saa ilma teeninduse abita, mida ma Maša puhul kordagi kasutanud pole, loogiliselt kuluvaid vidinaid, tagumise põhjus on põimlause sees oleva kiilu lõppemine. Esimesena andis saba tamiili pealeandmise üks sõna mehhanism, mõttekriips, ammu juba avan kapsli ja annan sõrmitsi peale tamiili, Kui varre ja käepidemete üks sõna vaheline ühendus lõnkuma hakkab, keeran tunde järgi vinklisse ja saan meistri abita paika. Teisena hakkas loksuma kattekübara üks sõna sees olev tamiili lõiketera, üks sõna
loksub praegu ka. Aga hakkas loksuma see tera, lõiketera kokku koolon. Mul on käärid ning katteõnaruste üks sõna puhastamiseks. Kinnas, alati taskus. Kokku harjumise üks sõna tõttu jäävad silma ja tunde järgi enamasti õige pikkusega vuntsid. Koma. Nii et lõigata pole vajagi. Kolmandaks vajab teenekas trimmer rohkem puhastamist, koma, kuna nii metallvars üks sõna, koma. Kas sa saad, ei pane koma, ära kuula. Istub tööriista kuuris ja ajab jama. Nii kui ka, ilma komata kui, murutar. Kuuris ka. Kaotasin kohe järje ära. Nii metallvaaras kui plastiksüsteemid üks sõna on parkunud. Lohakus pole elatanud teekaaslase üks sõna puhul võimalik. Koolon rea lõpus. Päriselt ka on. Õnarustest välja puhastamata taimepudi üks sõna ei lase topsikut päriselt sulgeda, koma, minema lendab. Akud on muide 7 koos tee aasta, kõik 3 sõna koos, järel täiesti endised, mõttekriips, ikka. Tund, töökorda üks sõna ühel paaril, nipp selles koma, et alati tuleb lõpuni laadida ning kui tühjaks koma, siis lõpuni tühjaks töötada. Kui trimmerist jääb tsimarukene üle koma, sobib sama akutrelli üks sõna vars. Vaata nüüd, mis juhtub, kui sa ei tee liitsõnu. Igast värki saab. Akutrelli. Sobib sama aku. Trelli, koma, vars tolmu imeja, ei ole vars tolmu, vars tolmu imeja 3 sõna koos ning väikese sae taha. Mõttekriips, ring majas, koma, õunaaias üks sõna ja autos ja laadimiseks küpse. Ta ongi, küpse on meelega. Küps me ütleme koogi kohta, mis on hästi läbi küpsetatud. Aga laadimiseks küpse, see on siis piisavalt ära tühjendatud. Telefoni laadimisega on ju sama, mõttekriips. Poole pealt pole vaja. Inimene iseennast üks sõna lõpuni känni trööbeldama ei pea, koma, kui arvuti taga või roolis, koma, koosolekutel poolitusmärk rea lõpus või raamatutes jooksevad kuulid kokku, mõttekriips, siuh-viuh kokku, õue midagi üldfüüsilist üks sõna tegema, käsk, jutumärk selle pärast. Läbi hingamisteede üks sõna ja naha saad lisaks orasheinaristiku, teelehe kummeliselleri angervaksa põdrakanepi, tarna vesiheina madara punemarana ohakad, takja metsrõika nõgese naadi maltsa, vabarna humala, kassitapu lepavõrse spa. Terviseks. Ja veel üks ealine või uus ajastuline üks sõna, iseärasus üks sõna. Nii autodel kui kodumasinatel kokku, koma, tööriistadel üks sõna kui kärude on üha tuntavamalt
ja ilmsemalt hing. Hingedevaheline üks sõna, ühendus tingib truuduse. Tunnen end kõlvatuna isegi teiste brändide reklaame nähes. Koolon ja siit tuleb kõlvatuse sõnastus, mis Lidl Riobi. Koma, minul on Maša, Makita ju. Armas Maša, koma. Iga vidina ja vajadusega nii viimseni oma. Koma, kõnetagem teda. Palun kesta veel kaua. Ja sina kirjutad oma tööriistast jõudu ja armastust.